He, gire ɲaxare, linna Gaci compagnie konanda. Gaci compagnie ni compagnie ŋa, an ga tana di compagnie po fata mante ɲene, i ga ti Batin Hatin Highway, ke ŋa ni killi xore ke be, i ga tana di Election House. Kunna mani gagana de? I ga baga sunu benu gagana. Ken pa suntayi, a gabe ɲana, a garantinten na a sirenni. Hibe ga o moto po sire, moto benu ga i ga tana dangani pick-up truck nuku. Nan daga ra futon, sufen, moto lemen do moto dinka, ani bana maxa ho giyante ho garantinte. Gaci maxen pe ken bane de, ɲaŋa ma joxi moto po sire heye, an ga na la hay daga Gaci. Gaci do ke compagnie kundi wasiki na taganden po gemunten dabari, tagande be an ga tu nanti Alla wa ɲina lagana abadala badina. I wa tuwan po sire en kinna ŋa, parce que i ra senge ɲaga ŋana, i senge ke bana sire ni tuwan ŋa, duran be ti sigindinden kara ŋa. Gaci an ga na lay kocen po sire ŋa, daga Gaci banŋe ŋa. Gaci an ga na lahi, biran be na gollen tanan dabaranda ŋa ni hibe ga xo sécurité compagnie, biran be tangandi hollaqe wa kuncu wuɲini no ŋa, Gaci ni hollaqe xore a siginte ŋa di Batin Hatin Highway, killi darajante, killi haramare men cu suxula hinoro ken kille, kiyen bakken da xene naxa, Gaci banan katta ku gollu a dabarni Gambia re min na do Gambia sellan ŋa. Keta, o ga na lahi ko Gaci, o ga na lahi kitana. O ni kitana kan moxo di? Gila ɲaxare ken ne ndi o. Gaci holla xunŋu ɲiten haqatin da bencu. Gol ɲaŋano benu gani, gol ɲaŋana famuntu ane an ga nanti kumenu gara golle ketu i wa terni ti fo fata mantenŋa. Kayni xadi e ŋani jikken ŋu ke haqatin da bencu i wa sirono. An ga na lahi himpo xulle ŋa yimme, i xiri ke nomba i ke ŋa ni 334 2881, ma ke ŋa 334 2858, ma ke ŋa 266 888, ma ke ŋa 7911 883. Ke ɲa ni nomba ke? Ke ɲa ni numéro ŋa gila ɲaxare. Ken di nke di gila ɲaxare, do Gambia ma Gambia sellan ŋa, parce que Gaci maxen po kutte toxo, o kutte le nomba ne, nan daga ku yokku mundu. Assalamu alaikum, maremu, ŋa xa kuɲi ti Gambia radio do télévision ka keta, kuɲinden palle, ŋa xa bisimila na ti xa me fahamunden programme ŋa. Xa maremme Fatmata Sima Hantaxu xa dangani yere. Lenki programme ke ta GRTS, ke be ga ni directeur général ŋa Ibrahima Silla, ken di tara xoto a batta maxo, kuɲan daga président Adama Barrow banŋe ŋa. Biran be journaliste nu ku benu ga programme ndabarini télévision ka ke, i do président Barrow ga taxu tanan kaca. Ken kaca di ken ma me fahamunden toxo halle, biran be ku xa da taxu, o da kaca, o da tirindi xotanu benu ga himbe ga daga ti julaxun pollaxe ŋa, yonkin cahan pollaxe, himbe ga daga ti tanganden pollaxe ŋa, yaxarun xibaren. O na ken kaca to, o na terinka biran be darawoy ŋa da ita, ke be ga ni président Barrow, Adama Barrow, o da ga kaca, o na ken terinka. Assalamu alaikum. Darawoy ŋa nangani sa, o jamane ɲimmanke Adama Barrow, o wan kuɲini, nan giri ti soninko ŋa ti noxu su yi, o xirisu, o lemunu, biran be, o gara, an garu bagandi jihadu ke be Gambiyanko ŋa ɲa, an gara gaɲenden dabari ti an wote ke, o su wa duwana ndangani, nan giri ti soninkon su da. No arin xa sewo, ŋa duwa ŋa ndangani. Alhamdulillah, o na kaccan continue. A keta waxota sina bane haga dangi, keto la hatunu ata, an da mane tere tanu wututa pour na jamane ke terende. An gara diga be ko tongu ɲani, o haga nda sine taxu sasa, jamane ɲimmendi, na ɲa Gambia président. Sine ke noxondi, o gara joppa time be, o ra joppa waxtu xote. An ga na ceki o ga taxunu, kasi be ga o kesin noxondi. Gambia dépense, ama hari xasu bane dépense, ama ken baga. Ku benu ga ɲi yere, wayri xasi ɲemi maxa, i ɲi xasin cumundini commercial bank nu kuway. I ga na xasin cumundini o xasu sikki, i ni charge ni 23% ɲe. I ɲi gollini kundu ɲe. O ku gari o ra ke ɲa ɲi yere. Bari nke di ministre nu, a ra sere su ga gollini mansa kunda ke di, o ro naxa ne ɲetu, ku be na nga nanti duna xasini maranten na ku ɲa maxa. O do kun kacca, i da Gambia dema, ma lenki. O ra watini Gambia dépense nda ma xasu naxati. Xasu naxati dépense, ke ɲa na kesi ke di. O ro saxunte ɲa ni fankanga ma kendo su, jamane lanta terle, julaxu lanta terle. Keta waxota nda wari, manda sino tumi, plane dabari. Ala wa kono dangani ta, an da mani tere tanu wutu ken plane. Yo, o gara tere tanu benu wutu, ko Gambia ga telle kane moxo be. Wari, an ga na tere tanu wutu manna saha, an na tu nanti internet ke kille. Ken tere kille o hagara ke ɲa kayitin bagandi, i ga tini National Development Plan. Ken National Development Plan noxondi, tori saxu ŋa ken diya, soxe ŋa ken noxondi, Sahan pollaxe ŋa ken di, lemunun xibaare ŋa ken di, killun xa xibaare ŋa ken noxon di. Wa ro gama killun kita jamaane ke noxon di. Daga nan liyen ta ne wono. A ga na daga nan liye ke hiyani, hi xoteni. Wari hari campagne ke noxon di. Ti wulli do sandu. Nke baane an daga campagne ken, wari killu ku ma ɲa. Donc killu ku golle, o da contrat ɲi me sign, 400 kilomètre. Kebe an ga do wari ne a golli killun ŋa. Bari o target ke yimmeni, 1000 kilomètre, ira ke ɲa target. Lenki an ga na hay, fanka ke ga sabati o maxa kondu. An ga na hay banque nu sasa i ga tambonu benu kindi, interest ke a yanqa. E pare julawo ke ga a joppe segen. Farin paga yanqa. An ga na ken cegi farin yanqa, sukuru yanqa, bagasi ni ko ga yanqa. E pare duwaɲi ke ga o da taxandi maron kam. Sa sere su ga maro litin, anta duwaɲi tugana. Ke su ni ko bire na katuni wono soro maxa. Wala an bicca ga katunu gollini, wala an na hiɲa, man noxon ɲampugu. Ke ɲa cigi o ga lahi bire ke taxandi, bire ke ga na taxandi, ken na hi gabe ka demana jamanen noxon. Awa xo digamen gabo himbe ga daga ti jamanen tanganden pollaxen ŋa. Xa na mani wutu ta pour na wari nanti tangande ke ga katunu daga na kane moxo be, xo Gambiyen ko nga la hayati moxo be. Yo, bito dangi ke tangande xibaare ɲaŋo maxa hi xotey. Wala an ga na hay, politique parti nun gaja yere, i da gajaŋen jo parti o karay, i ri gaja ti Busumbala mbangi ke. Fare sojanu benu do ya jamme ka ga daga, sojanu hilli yille rini, nan lo jamaane ke di, o sécurité nu kuma kati ragan, miro halle ani gadi raga. Ken ɲaŋo dangani hi be an ga nanti a xoto maxa siri. Bari kubenu maranten ŋa ken sécurité aéroport peni, o haxara kun su taxundi, o wi konti mbagandi na hi ke haga ɲa moxo be. Bari ndaxa wa ken pene ken ŋa. Sécurité pollaxe moni xaranŋundi. O ni xaranŋundi golle ŋa, i na tuwaxu xoore kita golle ke ga n xawa terne moxo be. Nda simma ken ɲani kille be an ga nanti, a ra wo demana, ken tanganden pollaxen ŋa, pour ken na katu terno maxa. Wari tangande ken ni hi xote ay, an ga na wari lenkin ke dan ken ga digamunu. Tanganden pollaxen ɲana no ŋani, a ken den tengani, ken ɲa ci o katun ke dabarni. So ken ni hi ay, hi xote ɲani mansakunda ke maxa. An ga na hay soninko i do tu himbe ta ke ɲa no kuni julanu ɲa yi. Keta an na mani tere ta no wutu ta pour na wari nanti import export nga katunu ne wono. Hara ga ma ɲa saran kullum bane sa. Hari sere be nu xa taxe nga ti business in pollaxe nga. Ke nga katunu ne wono moxo be o dangani. Soninkon do soro kuttu. Wa soninkon ne ga no ani, ngatu nanti julaxu ɲani yekillen. Lenki i na maxa toxo kane. An ga na daga poro ke lenki. Kame su be ga ɲirini jamaane ke di, 30 kaha kam. A ga soron su warini Gambia, seren paga talla nga bo Gambia noxo ke di. Donc, ke ɲani ke julaxun paga joppe terne. Julaxu ke ga na terne, an ke ga na lakkalla de gelli sasa, ken nan de mana kanendi. O ga da maro ke ga taxandi kundu, da simma ken ni hiya yi xa, a na soron de mana julaxun pollaxen. Ken ni hinu ay, importante ɲani, saran kullu na ken mugu, i na wakkile, i ga julaxu be, i na ti nanti julaxu ke terni lenke, nan xoto daru, dugo démocratie ɲille jamaane noxondi, luwan ka holla ke ken ka yille jamaane noxondi. Ken ni hinu ay, ken na jamaane ndengene kane. A ga jamaane ga na daga kane su julaxu ke katile kane. Awo xo ta ti soxen pollaxen ŋa, nke o wa programme ndabari himbe ga daga ti, o ga ti no me fahamunden programme. Yaxarun da ho gabe ya wo dangani, ke ɲani himbe ga daga ti sangallen ŋa, a do ga himbe ga daga ti geden ŋa, xotanpinu ŋa kara yaxarun maxa. Keta xa na mani wutu ta pour na wari nanti xa ni de mati, himbe ga ti xotanu ku be nu be kamma, to kara bangu koy. Yo, ji ɲimme kara ŋa, o da golli gabe dabari ken noxondi. Because hari Minister of Water Resources, kunda borehole gabe dabari yirgi de bundi dagan. Nke yimme office ke di, o da borehole gabe daga dingiranundi. Bari i na tu nanti, soxen xibaaren ni hiya a xote ɲani o mansakunda ke maxa. Way yirgi an ga na ceki angiri ke yimme, o da angirin kini soxano ŋa, a xa o da jonko ɲankande. Tigan kaga xobene, o ga da prix be kini yirgi, jamaane suntano hube ga da ken prix kini. Ke su pour na soxano ndema. A xa o do China ka mansakunda ŋa deman. Kaccana, pour o nan di Chinese ngolle be ga ɲi jamaane ke di. Chinese nu ga ɲi yere moxo be, i warini ke kille, nan liyo o xaranŋundi ken soxeyi, soxo be an ga do a wa dangini, i ga ɲi soxo be dabarini Gambia yere. Wari, an ga sigi o ga ti Chinese, ken be Chinese ɲi o do kuɲa ɲi gollini. Awa, i wa yille na rini, nan li jamaane ke di, o di na golli ken pollaxen. An ga na hayta ti tampiyen pollaxen ŋa yaxarun ta xa na siri. Allahi mani konno ku be nu ga no soninka yaxarun ŋa, ti xaranŋen pollaxen ŋa. Xaranŋen ken ni hi sire ɲa. A ɲa yaxare wo, a ɲa yugo, xaranŋen ni hi sire ɲa. Bari xaranŋen peti ke bane, na xara ŋa na tuwaxun kire na golli office noxondi. Bari karawe a na n pakkile ke a yiriwandi. Xaranŋe a na n bire moxo ke, a na ke ɲa dengene kani. Kendi xaranŋen ni hi xote ay, soninkon na hay i nan lo xaranŋen noxondi, bigo duna, o hay i ga tini 21st century. O ga sigira be, hari ŋa na avion noxondi, manna fo muɲa fil. An ga ma xara a ɲananda hi xote ɲe. Hari ke terende o ga kebe dabarini, kota rini an ga ma xara lanta terni. Donc kendi, xaranŋen ke i nan lo kendi, a ga o ra soron kita soro be na wo demana, i wa l'école sirun cigindini, hari da l'école cigindi ti tumanna banŋe ke, i da sigindi dingira de gono, hari julangel, i da l'école cigindi, kusuni l'école sirun ɲe, kona tuwaxun pola ke na yiriwandi. Kita Allah we sare en konno mare mundanga ta woxota, waxatin pagaro jambata. Allah yo mani konno soninko ku benu ga mpayene ti Gambia do halalan jamano koy. Nga kebe soninkondo, soninkondo inke ne ganoy. Nge wadna soninkondo sire wakilanto ɲe. Ba tampile ke do sino hilla soninko kullan pundi. Wala hiya i na tu nanti hi ke sanse. A ga ga sanse, soninkon na maxa toxo halle, i na li ka hoyi jamane ngollen. O watu nanti xasingi maxa, a ga tuwaxun ŋa julaxun xaranŋa, i ni kitello julaxundi, Gambia ga telle kani moxo. Wasuntare Nuwari, baro Nuwari moxo sire, o président. Ke ɲani kaca be o ga ra kitata o do jamane ɲimmanke, ke ŋa ni président Adama Barrow, o da ga ra ken kaca kita ti soninkon su da. Komi xa su da mugu moxo be ta, a ti soninkon nan bogurini ta, o no kite kahi maxa ta, a na ni, o na suna jamane ke terendi, i ga la hay moxo be. O ga na giri no ŋa ta maremu, o n daga ma Sabi. Sabi mana xa na no ŋa, Sabi an ga na hay, soninkon lada na ti Sabi banŋe ke hay. An ga na ti Sabi, garankon taxunto ɲa no ŋa, ku ɲa siginte ŋa ti soninkon ladan xibare ŋa. O n daga to na hay, gundo be ga o ladan xibaru koy. Sipa Sumbuna, an ke ni Sabinke ɲa? Ke ni Sabinke, n care yere, n xoro yere, n ɲaxi yere, n xaso yere. Bon, o da ŋari lenki kota ke, kebe haqqe ŋa n palle, a su o rawatini, a su garanka yaxare. A su garanka yaxare. A ga da ko wala a su garanka yaxare. A su garanka yaxare. Moxo siri. Bon, pare moxo kebe ga garanko ŋa bogurini, ke ɲa ndo kontana ga do sewo, o na munda wanna pare moxo ke a maxan kuton kono da, na wutu gelli ku benu ga ro kundu torun kanŋu ku, a do xa ga da kola bane ke rondi na sugandi, an na kuncu kono da ŋa ni, ken bire o ra tirinde tana kitana. Ba sintali ke, pare moxo be ga ni ke, gello sere hano, ɲaxa ŋa na giri, an nan kanŋu ɲa dumbundini, an ni rondi, an na baxan kutu, an lemme ŋa na yaxi, ɲaxan ni sewoye ɲa yi, ɲaxan ni ɲaxaliye ɲa yi. Awa ke ɲaxaliye da ni, o na xusa ke pare moxo dabari o remmen da. O remmen ŋa raga kabe di, a xa na sewo, i na hin xidimandi, i na wutu kammun lo da ŋa ni. Ke bane a ti gello sere hano, ku kunna kundu bane a jani. Hillonto maxa, ke pare moxo bana no maxa. An lemme ŋa ne reno, an na garan bubu ɲa kutunu. Na lihi, yogori xallen cuha, yogori xallen ŋa ra ti yimme xa wara, na wara sasa. Ke ɲa linŋo da ŋa ni, sasa ken ke na kuruntu sen ti ma ɲaxa ŋa yi. A ro xe hele, o na jurumunu seye ɲa di. Ho ho dambe an ga da ronda, an na jurumu seye. An lemmen pinta lon ko, a ga na kammu ɲa di. Ma ɲumaxa ko ke xa be ga ni. Ken xa hay ke ay. Ma ɲaxa mala ŋa na da ɲa ma ɲumaxa ŋa. An ma ɲon cirono a. Ɲaxu ke xa be ga ni. A yaxi kalli ŋo na iya. Bayra an lemmen ga ta xu bane yaxi kalli ŋa yi. An ga ɲa ma ɲumaxa ŋa kabe di. Kun xa ɲaxaliniya. Parce que an da ga baka condition be di. Ken do a ga ri condition inta bana. Kinen na ɲaxali, a na ho dabaro da, a na sewo, a na ho ɲaŋo da ŋa ni. Ke bane an ta ni ho tana he. Bon, digamen na maxa gili. O ga duna dan ke kebe de, watini duna wa dagana kane, hinu ŋa dagana, o wa mungunu la ladanu ŋa. Xa harsa garanko ku, i kun barante ɲa ni, i di sigira kira gi du maxa, mani na ta xa dan ke ŋa. O ku ku abada o bada, o na mitini ɲa da bantani, xoron bara. Xoro kun baro sigira ke i do, o toxo ganni n xotendi. O nta lenki di de. Lenki ke ni lenki ya xa daru, hibe ga hibe no manu do, ma manu do. O kisimanu maxa, harsa kumbane ke ɲa no maxa. Ɲaxa ŋa na giri yugu legene ya, yaxaru legene ya. O su wa legene, o su na ɲaxali, bora su wa ɲaxalini. Ken di hibe ga xo kundu ŋa. O ku kunce wonte bana ni ɲaxali, ɲaxa ŋa na giri Sabi. I a do hillonta, garan kata su wa na me ɲini, bane he bane ga ni. Yugun do yaxaru, o su wa n gilli. Yugun ŋi lege ŋa, o dimmu ŋa timini, yaxaru ŋi lege ŋa, i dimmu ŋa timini. Alla di hali ŋa, o na lege ke xa koɲina xa yaxa mini, xa na ken xa wari. Ke a ni digamen ŋa, Allahumma salli ala Muhammad. Maxa ti Allahumma salli ala. Harsa, o tirindi banan. O na xa wari, xa ga pare moxo ke, bogu moxo ke. Harsa ke alhala kundu, xari ɲaxarun ŋa. Iyo. Misale do ga ki ku benu di, i wa ɲaana soro i na ɲaxe xadi golle ke di ba, minti o manu kiye ɲaana, o manu ga ɲa dabari, o kunta dabarini, ma ken pero ŋa xa ma. O na konni da ŋaniya. O do remmun gundana, o di o remmun kacana. Xa remmun ŋa na yaxini. O kuni mamanu ɲa, xa gala baxanun kutu, xa na dimba jalanun mundu. Xa na xare mu ɲaxa ɲa ɲaxa ŋa, xo gora xa ɲa ɲaxa ŋa moxo be. Xa xa na xa xallu ɲa kundu, ku ma lo ɲa kundu ɲa yi. Xa xa na xa xallu ɲa kundu ɲa. O ta su o di warno mitini, o di wakatana. Inda hal lenki lenki ho, ke koy danginte ke ho a giron. I xa di baxanu ku warno, ku yaxan xaso, an ga na wari baxan ga nta hohoy. Dimba jalanta ŋa, an ken kama lemme, an kisimare ɲa. Xa ɲimme remme, ma an gida remme, ma an xoxona lemme, ma an gila ɲigo lemme. O parene kundu bane ta. A parene kundu. Iyo. Ken di Soninka kutu ku debu banu ku doŋondi, na sima garanko ŋi xa di. Garanko ŋi di. A na ma ɲa sabi bane. Iyo. Mana garan kata sabi bane ani ba ma garan kata suwani debu kusu dagana. A sabi bane garan kata xa na, i na garan kata xidimandi. O ku sabi yani ke number one. Iyo. Awa, xara waxa kitten ŋutu ken. Moxo siri, o nta jotini. Ken di xa layini kan moxo, har salada kenan bire Soninkan debi kutu kuy. Bo gana Soninko tankarage do ho debe. Awa. Sabi gani kitten ŋutu kan moxo ŋa, ladanu. I da mani konno Soninkan debi kutun xa da, na i lada ke ga n xanta tikita xo sabi ga tikita moxo. I be ndari katu an ga ka hoyi. O nan xaranŋundi na tani, an xa ŋa daga an xa na yogo xaranŋundi, an xa ŋa daga an xa na yogo xaranŋundi. Ma xa ga lo lada ke di. Bori yogonu wadi ke hayo i kunda ŋaniya. E sabi ko dunare me ɲayi. A na dunare maxa, wala ke ɲo gan ni coro ɲa maxa. O kula ke ɲo gan ni coro ɲa. Xa yo be ndara ngaro sappa ke. O na sappa ke ko ina ŋa ta ni, o nta ho ku garanke. A su an bane, o su sare i bane. An ga raga de bebe, an ga ma sabire me ŋari. An na ni sabin ke ŋa ta xunde be ke di. Ke bane an ta ni saxo. An ta n toxo xadi? N toxo ni Sipa Sumbuna i sabi. An xa na toxon koni n xa ra, an xa na toxon tu. N ke toxon ni Abu Saxo. An ɲa ni Saxo Bibanŋa. Saxo, ya. Wa Kanne Saxo. Ya. Gurda Mesi ma xor siri walla. Ya. Saxo, a xa sagon bana nte nterenere. Sumbunu gu hado hala xa ce kama ɲa hay ke. Ya. Mama don na kama. Ke ga na haro gindi kana ɲa. O renme ɲa ni ke. O gilli bana o ga sikki. A haba ni garanke ɲa, a ma ni garanke ɲa, kisima ni garanke ɲa. O su saxe habi. Yugo ke be ga ra ke haba sara, ke ɲa linke ma sara, ke ɲa nda ke haba sara, ke ɲa nda ke haba sara, ke ɲa nda ke ma sara. Ken ni o ga ma, ke, Sexu Jamure men pin kidimandi. Awa ko ken ni ke dan ke aya hay ke. Abo o ga ra xa wari pare moxo ke be sasa kun. Xa na munda na xare me ɲa halla. Iyo. O bo ken pallande wala xa na ke ɲa koyoyi, o na fahame kitadi. An ga ke ŋa la sasa saxo. An ga ke ŋa la sasa. Nta xa la hibe galli ŋa xa da ŋani. Ma ke ke be ga bakka ga xa to wondini. Ke ɲa halle digan kamburen ta xa to wondini, o nta xa butte mbo galli. Geli jummulle ŋa xa tungara, o na jummulle kina xay. Garan ka yugum fay. Kado kun xa na kaca. Aywa. Dangu mu ɲani ku xay. Iyo. Aywa, ke ɲani harsa nda sima do o gidana me wari honne, a na honne masala. Ke hanan nano nan tirindini ke ay bo da wari ke wa jonginan xanne ke. Ke yimme xote ke, a wala hanna kono da ŋani, amma nda ke ɲa xa duran xalle ŋa nayi, waxati su ke an tigitinte ŋa, mangara dabar kunna tallan paramparon. Alhamdulillah rabbil alamina, o da Alla tiga, nan cage na sarnon tiga. Nan cage na Alla di faren tiga. Bori Alla do taga, o ma ɲa kahirnu ya. Alla do taga, o ma bugu kahira xudi. Alhamdulillah, xo lemnan po ani key. O da ke ɲi sar na xaso ɲa maxa. O xa sare ke ɲa di nan piratu kendi. Xa o da ke ɲi inta ke timmi do hoho batenŋa. Kome he, hore he, a ganta sakke he tage. Tage. Duna noxon do kura ke ɲa ɲi. O na hinanu. O da ke ɲi na ke timmi do hinanu do tagun bane yi. Lenke inta ga ɲa a duna su xallenŋa. Xa daru ku xabilanu hilli bana honi. Tagadu hinadu a ɲime. Ke toxo? Ke ni jubure ɲa yi. Ke ni jubure ɲa hari ke lenki. An ga da wara ke go ku maxa, harsa tagaxu ɲa birantenni. Lenki ga ra ke ɲo ku xannen ŋa, ku ma bugu tagaxun biranŋa, o ku sare tagaxu ɲa noxondi nan piratu a di. A ma bango ke ŋa, ke ma bange ke ŋa. Ke be gin ke xanne ke yi, an xasinke, a wuyun nan xasinke wuyunŋa. Ke kundu. Ke kundu, ke be gin ke xanne ke yi. A wuyun nan xasinke wuyunŋa, n kisima minnati n xoxo xalle ɲeni. Ken de o na ti ke ni danŋe, ke be ga ra to a bonnen xoten ni, na saxumani kama dabarinde ke de. Yala ma ga na bono, a xa ga ra wa dabarinde xo ke moxo ŋa, bo an ti ke danŋen xasan. Alhamdulillah, a ga na bono harsa a tago ŋo maxa, i ga dabarini, tago ɲaana ke dabarini. Tage ɲante le gunnen di na i ten kutu na segu. Bon, alhamdulillah, xo digame de hondira ŋani. O na wutu gelli barago. O re honne wutu na ko kendi. Daru ken kota ŋa barago, Mama Lahi Sumuna ɲi do barago ya. A ɲi do Bambure Ture batte ŋa. Ken ba i ɲi kume ɲa jabana, i na gujaxe, i ga na sugon kari, i na gujaxe ke wutu, i na bihindi kume ke rexen ŋa. A na kira kiyen ŋa. Wuro ŋa na ro ma xaso ŋa na kira, xaso ŋa na xura. Waxati be ken bari kenanke, a na da kata tagallemun ŋa, a ni kumande, a na ti xarona ncunka. Ken cunke noxon di, bo i toxo kunnu, toxo kunnu ɲa yi. Mo taga baane giri tago kuni nan da gunnen di. Alla da ken tuwaaxun ke nan da ke yitte kutu na li na segu. A ti Banu Maxalaji ntanu ŋa ni ba, i ti Banu Maxalaji wanu ŋa ni. Awa segunden palle, a da sugon kari na kacun boxo, ni ray na siti. A ti Banu Maxa ti ke hayde. A ri a da konko, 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 konko kundu. A linŋo, a ti bari ke xa liŋeni ko Bamburi Ture. A ti o ken di tagere me ga na i hallene dingira su. I wa mundan na tagon xidi hatati ke. Ken bari ken ke o ri kun, kumme ke haqqe ŋa ra. O sagi kanjongo xanne. O ku xa sage, o ri sare ke ɲa di, nan pira tu ken di, kun tago yogo no hay sikire. Kun ɲa hay kuyi, o ku rante hidangini kun tago halle, kun tago rante hidangino halle, o la dan na kun tago a maxa, o hinun cu na kun tago a maxa, haro ga na sare, de na ɲanqindi, a yanqi ji hana, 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 i tella ɲaga ku tago ay, o na de na ɲanqi tay. O na de na ɲanqi tay. Saxo, o ku ma te saga gunnen di. O ku saganden ni tagen do hina ɲa yi. O ku ma te mara gunnen di. O ku maren ni tagen do hina ɲa yi. A do horo suru benu ga do xanu. O ga kahiya. Awa ɲaxamala on xa na semben kita ke debe noxon di. Gelli tankoro janke kisimani. Gella xoxo. Na lawara sase na ɲaxamala ma toxo halle de. A ɲa ŋa ku xasu benu ga kinni ŋa. Tagon duru ɲa hay bakka. I gin kunu. Hotana he, i da tongen do i da ncu taga, na kini hadama ncu kutten ŋa, xa i ma taga i ga ra kini garankatay. I ma taga i ga ra kini garankatay. A ga na ni garankata be da ŋa na ni, an ga katandu da, an na soxo. A ga ma ni garankata be da, hari ke xumbane ke ŋo maxa yere, sa, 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 sa. Hari ke xumbane ke ŋo maxa yere. An ke ŋa ti ɲaxama ɲillen ta maxa daga tagadu. Daga tagadu. An ɲaxame ŋi maxa, an ɲaxate ŋi maxa, an cuxuwanpo ŋi maxa, hari ke xumbane. Manda ke ɲa bo tagadu ke o kunta xenpa kittiya. O rante xenpa xa kittiya xa, xenpa xantiya xa. Hatan binnira yan peje, hatan binnira hane. Tage. Tagen peje, tankarage sine ganaɲi, a da hatan binnen kutten to xenxene. Abdourahmane Saxon, nta tage munda wa ɲaana ke. Xa hara kiti batte, kagume ɲime tella de. Kagume tella de. Awa ken ni tage do ho bago kudaŋani. Bo harsa, o ga munda na i be ko mana yi timindi moxo wa ke ya na ɲi, ken ga n timindi kitten ŋa, ken ga na timi a na ɲi a ga harsa garan kompaten bakka me di, nan xoto timindu be no xa gi dabarana xa men duranda. Alhamdulillah, o da latiga. I ti sere an ga kebe tu i nan tirindi ke ɲa. An ga nta kebe tu i ga nan tirindi ma ga na gare ko. Alhamdulillah ke, o ga na ke joppana, o na joppana tagandi me ɲa yi. Komondi me ni sasa. Komondi me ke ma dalla. Xa ken ga le ku dimmu hillan timina di. Ken, tagandi me. Ken ga na giro ma tago, komo ku ga ille kapoyi, o sage na modifier, na ɲi xa sago ŋa. Ke an cigi. Xa ken ga le tage ho nta kera xen tagambi alle. Tagambi mbana na kera xen. Alla wa timindu ku yogo no koyno era, na wona wari waya xen. Alla wa timindu ku yogo no koyna xay. Semballa yayi. Sanunu. O jare ɲa hayge. Hinanu. O jare ɲa hayge. Bismillah. Ayayi. ga giri Sabita maremu xaro n daga Gambi Sara. Gambi Sara himbe ga no ŋa ta ke ɲa ni, a biranbe, o de o xirisun ga kaca no ŋa ta. I na xono dangani gundo be ga xamare ŋa. Xamare a sire ŋa ti yonkin saha ŋa, xamare a sire ŋa ti yaxari ɲaxinte ŋa, hari yugu ɲime xamaren siren ti ya. O na ken xa, o na ken kaca terinka. Yaxaru ɲi koye ɲaana na ɲi wasanke ŋore, maɲu maxa ŋa no ŋa ni a wa xamaru lonni jin noxondi a wa kunkinna a wa minni. Ma lenki xa ken koyan pinna di ba ma koye ke bogadiya. Koye ke ke ŋa di ke ta, koye ke ɲaŋo maxa toxo ɲa yi. Maɲo ŋa sanke ŋure ta. Koye. Bari ganni hibe ga ɲi duda, ken ta xa di lenki de. Ganni ŋa i ga na sanke ke wure, ko n ga ra ko moxo be sombi ke, a di xamarin ji ke. O ku ye ɲaxamalo na ɲaxamare ke dabarini, o na ro gumbendi, o na tewondi, o na kiniya, inda anda taxunda ga na namani honna ga a tewo, a ma tewo, a na ɲi ke minni. Ma xamaru ku yogo na na maxati. Xamaru ku a hay ke. Ko i ga na maɲu maxa xun kini sere be. I na ke hina dengene, i na hallinti maxen caxa kamma. Iyo. I na ke a dengene nda, i na hallinti maxen caxa kamma saxanu suxuba ŋa. An na tu nanti da maɲo ke kina ŋa maɲu maxa xun ɲa yi. An ɲa na ke hanana, an da na daga nelle ŋa. An na ke a tewondini ke ta, a ga minni. Ma ga n bogu koye ŋa, hari a ga na bogu koye ŋa. Ke ɲi na maxa haqqati su a ga minni. A ke na ho hanana ke. Yo, o na ho hanana ke. Kana hana, kana, kendo ana ragana ba ma hanande ke xa a do lada ɲaana dome. Hanande ke xa do lada nu ɲaana dome de. Hanande ke xa, ken xa do lada nu ɲa, o da ken xa ɲiya. Yo. Bo ke minne ŋa, na mani sirono sere ŋa, ma timilinŋe ke bane an ba ma na ɲaana hate ɲa dabarne walla ma. Awa, mare ɲugu do mare ɲaxaru benu ga yere, xa na yampi maxa honne, xa na haqqi toxo digamen xote ɲaani, an ŋa ho konno a na gemu yogoy, an ŋa ho konno an ta gemme yogoy. Oto ke xa ma nan pay ke ay, o nda ke dabari maɲo nda, maɲo na xo gedi kurumba ɲa i ga botono, a ji kiten xote. Xa Alla duŋe nda, an ga na ɲi ke minni, Alla wa demana yaxundi horemandi. Bo, a wanne wa ɲaari tini yaxundi. Iyo, a wanne wolli tini yaxundi. Iyo. Iyo. Bo, sasa kiye ke noxonde, o wa yaxaru ŋalla, nda sima maɲonu ŋarono yemme, i do ken tarono, ma na ɲi, sasa ke, o da ke ɲa jago ay ba, ma na ɲi digame ke arsa, o mala hasa andiniya. Sasa ke ta maɲonu ŋarono inta ke kitana. Manda ken xa taxandi jaxasi ɲanga bodi. Ganni ŋo duru ko a na me yaxini. Sasa n ke da ho wutu, ken manta ke tu, a ha banta tu. A bayinta tu, a ne ganta tu. Kunta ke ŋutu hiya. Yo, kunda ga na ta i daga. I na ti babun caharu ŋutu, kun xa ba duda. Hotana wari yaxarun ŋi ɲusunu, kun xa do ku xa ma ganta bana. Bari ke ayi yo ayi, hara noxo ɲa ga na ɲa ga ŋatta, ma hara ŋa na yaxi. Awa, noxo ke ga ma seno, Alla duŋen di, a nan toxo a minni, an noxo ŋa senono, jidan xa, an ta tampina di moxo yogo di. Yo, ke xa mana ɲaani ke. Bon, an da simmana, ke ma kahi gollu ɲa ba, ke be ga da tu nanti, bo lenki o ta ke na ti jidan xotoye. Jidan xotoye yogo xa wa di, a na ɲi ke ga ne woye lona di. Bon, an da simmana lenki lemunu ku ga nta ke wutu, ke ɲogo xa ma wala xadi ba? I da ke ɲaŋo maxa di, tuwano yogonu da bonondo maxa. Soro yogonu da bonondi. I na ti hatambini gollu ɲaani kuyi. O xa da kuɲiya. Golle hiti ke ŋa. Jokku ti babun caru, ti babun caru ku xa yogonu wadi. I xa yogonu na gemundi na yogonu xa na bonondiniya. Kuyi menu ga a ganni jida ŋa na xoto hari yaxare be da. I watini daga tagonne nan dema. O wa ke dabarni, o wa hotana xa dabarni, Alla duŋen di gelli jida ŋa sukki. Mare muxana yampa. An ga yaxaru yogonu ɲi sukkinte ɲaani. An da mugu. Xa ni toxo ke yi, sukkiye ke a bakkiya. Awa jida ŋa n xawa ɲaana noqu be. Ke be ga n xawa ɲaana jida ŋa, a na sabati, lemmen na taxu. Yogo wadi a ga na hari jidan joppa, bari jaxen ga kiɲe noxo ŋa, noqu wano, a ma saha. A ga na kiɲe ke ŋa ta, a hay bakka. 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 Ke, ko na ke dabara? Ke ken ke, Alla yimme an da ke dabari. Ke na haranu ko a di hanŋen xanne ŋa. A kitene no ɲa. A kitene no ɲa, an ga da gunne ɲa la moxo moxo, an ta walla ma. Geji xanne ŋa, haran xanne ŋa, xolen xanne ŋa. Awa, ganni ŋa komo ɲa n daga na i na soxo, i na bagandi. I da na ri. Soron na, i na siti kundu, soron na xobiya. An digame ke noxon di, an ti a ga na xoto siren ŋa, watini n daga tago ŋari. Mana ɲi, tago ko a, i xa na sahare yogo a ro na ken di kita ba ma, i xa na golle yogo a dabarina ma kan moxo. Alla da hadamarenme su di sababun bagandi. Alla kay sere sababun tanŋen ta di. Alla da ke kille xa koyo xa tagoy. Ho wadi a da kita, ho wadi a ma kita. Xa Alla ga da ɲa sere su da, Alla duŋe nda an ga na kiɲi yogoni. Kamane ke tunkaxu. Alla na kinna ŋa de. Tage saharen ta kinna ŋa. A gollen ta kinna ŋa. Xa da hoho di sababun xa dabari. A wa ɲaana, an da n dema. Noqu benu maɲanten ga an patendi ma, noqu benu maɲanten ga an noxondi ma, yaxun kara hibe gano, a wa n demana ke ŋa. Ku ɲogonu ga na non cinga seno, a wa ɲaana ke ŋa ɲaana n da jidan. Ma ke wo, a daga ninten ni yaxarun baane na minni ba, ma yugun xa na minni ya? A, o ku kunde o na dabarini yaxarun ɲa da. Yo. O wa dabarini yaxarun da, yugu xa benu ga ni, yugu xa na haqqe toxo jolli xoore nga hibenu, o ga na dabari yogonu da. A wa ho bakka kusuyen da a kasafoyen ŋa. Xamare ke. Xamare ke, ke na ho gabe ya gollini. A dangi ke ta hidi kulli mundi an gari ke ŋa. Manna ho a ko. An ga la hidi kullen kitana, an na ho gabe kitana diya. A ke ɲa yugu yogonu xa wa di ke ɲa ni, i noxonu ŋa xasana, jolle ke ga ni joppa, i joppene xasayen ŋa. Kurr, jamande manga yago. Yo xa ŋa kiɲene taga xoro ŋa. Mati si tago xon ke de. Yo. Ku benu ga taga xuntu. Yo. Alla moxa duro toxo de. A wa ho kinna ŋa, ho tana wano, yitte tana wano, ho tana xa wano ga xatu. Alla ga di yitte suri ti gunne ke do kanu kudi a na ho a jarana. A ga na ken kina ŋa, an ga da daxandi, an ku haya, an da mini. Xasaye ke do gurumbaye ke do kasafoye ke, a wa su yanqandini. Yo, xa ga nta sembe ken taxandini seren ŋa. Ko a yugun cembe. Yo. Hano kuna mundan kahuwa. Yo, yugun cembe, o kula hi ke ɲa nan kahi. Yo, ko ntaro yugun cembe na ɲanka. Ah, ok. An ga ta wa ho taxandini yi? Yo, jangiro ke. Jangiro ke, a na, yo. Jangiro ke be ga yugu lagana. Yo, yo. A wa yaxarun xa lagana. Ha? Alla ha hidi xullen ŋa. Yo. Yo. Alla ha hidi xullen ŋa. Alla hidi xullen ŋa. Ok, ke be ga yugu lagana ga din kono. A ga xutunu mi ga da o peri. Yo, mi ga da o peri. A wa yugu lagana, a wa yaxarun xa lagana. Yo, ke wa taxandini. A na taxandini, a na yanqandi na a ɲaxo sumalle na lapu lapu na kari. An bakka lopitani daga ye boxonde sudi. Bo ken xa, n da simana ken la samaye ŋa ɲini yogono xa, xa kita an ga na ko Alla a jarana, xa an ga na kura ye, an ga tu. A din kono daga na ta. A din kono daga na. An ga na kura ye. Iyo. Jangiro ke wa ŋa an kura ye. Hara ga hiti ken ŋa. Jangiro ga na laga an ga da mabo. An da toxo mabo ye ke di. Gella ga ɲi ya ga ɲi ntey. A baraka tono a laga nu ŋa, a na ɲa doron cage ŋa. A kahine a ke tanta. A kahine a ke tanta. Iyo, saka hi be ga ko ke, ke be ga yugu ku a na ko yaxare ŋa na noxo ŋutu. Gella ga xasu bana ga mabendi. A ga na kiɲe xasu yilli ma gari sikkoy. Soron ke da tunu. Moxo sere. Awa ke ga ni ke ɲa ga da yanqa yugu kuyi. Gella nga jonŋa mondono a. A ga saqa. An da kiɲe birame xola lembumbe ŋa, an da ntaxa da. An da ntaxa da. Ah, man na daga bagandiya. Ok, ke ɲa ni. Ma na ɲi ke o, xa da ke gundo ke bangande xare ɲaxaru ku xa da ŋa na, na ɲi i xa do ke ga demini moxo be. Bo, o ra wa ɲini yogono wa di me ma ke mini. O ku yaxaru, o ku ɲaxamalanu o remu. O ku ni taxundiya na koni da i nda i daga na o na gabe ɲa dabarini. Na kiniya. Bo ke ni yitte ayi. Yaxare ŋa na hari ɲa nga ma liŋo. A wa liŋondini. A na yaxare liŋondi. A na ken kitene yaxun kara ɲa ba ma. Iyo, yaxun kara. Yaxun kara. Yaxare jiganta kawante. A ma liŋo. Ok. A yaxare nga da jinkita bana, nga liŋono an kina yimme da. Moxo sere. A xoro tina wuro nalo. Ke xa kundunda ke xa wari, ke xa na kan moxo. Ke xa hayi, ke ani sarahate gannin bire hoɲani ke. Ke kun. Ke. Gannin, gannin. I daga na ke ŋundu gunne ɲa de, i ti ke a da sarahate. Sarahate. I ɲi ke hatara na bosi, an ga na bosi, an da gari kanundi, an na naxandun xote ke bagati. Xa na goro, na ɲa hutondo derenŋa. Kusu ɲi jarande ɲa yi, jaranden pollaxe ɲa ɲi kusu yi. Iyo. O kuna ke, a do ke a kappa me yi, maɲonda a ga warindini, a da an ga na nuxunte. An noxon gelle xa subane, an na ɲi ke warindini. An ga minni. An lemme ke yimme ga na ɲi sarene sare, ken ta xotonanda, lemme ke xa mexenten tarini. Lemme ke wa sahan kitana, saxen ga sare noxu be, a ga ɲeme noxu no ɲa. To he, ho, he. Ganni ŋa soro yaxarun ŋa, noxo 10 do ho, i na sara. I nta telle lopitani, i nta sarun ci bane minni. Xa hari bane an ti kitana. Nti n ke ma, a da 100 a do 30 do sino illa bira. A ma sanko a yaxe ma bita. A kanbe ma yere. A ma sanko sere. Xa do ku soro 14 a sara. A ti ma lemu 14. Lemu 14. A da ke ɲa saro suwa. A na ɲa an ga ra ku benu su ko ke ma kita, a yaxe ma bita, a kanbe ma joxi. Abada. Ho ho ma kita, a ma sanko sere. A kalle ma sinen timmandi hina. 130 do sino hilli. Sino hilli. A da ke ɲa bira. N ke yimme ma. An da sima ken kite kan moxo xa di ma. Ken kite ganni ɲi bire moxo ɲa yi. Ganni bire moxo ndo lenki bire moxo nta bana. Ko n ga ra ko moxo be an da ke wari. I ɲi ke a yigana, a do sabali. Sabali, i wa kasen xa bosini, i wa yigana. Ye, megelli xa nda i maro a sorono, wuti dunŋe, ti kawanta dunŋe, ma jima ɲa di. O na ke ɲa ro na maxa hunŋa, o na yiga, o na hogay. Xa sasa bire, an ga ra wadi sasa, sere su yunga kiɲe tankarage sine, yugu, kullampu. Yaxaru, o tanu ŋo karana. Ho tana he, ma jinci ya siya kebe gara, a do tigatenci ya kebe gari, tigaten ŋa xenxene, ko ganni nate. Kuɲa haga do raga. Yaxarun taxa di, an ga na ti maxa maji, hari hillo a sikko i nta dungene. Gina lemme ga na jogi ga ma tammu a rayi. A da yugon cu sene. A ga na kumanda, yella an ga na sugundige kita. I ga tini maji kebe da maji maro. Ma doli. I birisa an na raga, an na susa, a lankomo kuyi, an na wara. Bito sikki sani teppi na sege. Nan cege kan mo sege. I ma kari, a lankomon kari. Min na hun ceke xa kuna. Ani boguno ŋan. Yo, ani karni ani ɲaxo karatu mu kase nga kaso, an ga tu keke nga, keke nga moxo be ke ɲeme. Ke kara, yo. A na ɲana kundu ay. An cugo ke keta, ganni nga i di xa da sugon caxunde an taw, taw xa na tapi. Ke ɲeme. Ma, kuma jinu wutu ta ni susa na wara. Bito sikki pe, a lankomo na turuxu tarxa i na sege kamundi. Bo ke. Awa maji ke xa i benu i ga mali na i ke ɲa tankarage sine remme, tandume sine yugo an ga na tirindi. A ra nta parata ti dangani, mi tan pay jongini, xa kasi pawanta di. Mi tan ŋa jongini kasi pawanta di. Anta di, a ga tantarage. Kurante kumi. An na wa ɲeme. Ken da ɲa ko jago. Ke ɲa, ke ɲa. Awa, ke kundo. Xa na sare ɲa kapay ba, xa ga na kinni yaxaru kuy ma, xa nta sare su kapay. O nta ho kapay. O ga kebe konno noxondi, o na ken bane a kapay. Ah, ken ni gundo ɲa. Ken ni gundo ɲa. O wa ken nana, iyo, na ra jitta, a na da warindi, iyo, a na mini. Bo ke ɲa na an ga ti hisu ga de Alla da sababu ɲa yoga. Thank you. Ken sababu kundu de. Xa, ken sababu ma an ga na kono da mo gara sagena wona ko ba walla. Kun ken sababu ke lanta koni ni nke be hayi mama, mama ndi nke mama. Nga di ma. An ta ken kono de xa an ga na sababu ke mundu ni nke xay. An na ho a ɲa nan kiɲeni nga bito illi sikki naxati. Na ken sababu moxon konanda. An ke lanta ken mana mana ŋuttu. Ah, nta koni ni kundu kundu. Hano ku xa so sani ɲani kenga. Yo, xa n kera wa kitana ŋa. Yo, an ga na ri, an ga da bito sikki ɲaŋin konpe ke di. Ma naxato. Nan xaranŋunda, an ni sa, an xa na dabari. Mare mu toga bi giriti xamaren xibaru ŋa ta. Mare mu ke hagaro rititi lenki programme on kempa ŋa ta. Xamare me Fatmata Sima an taxu xa dangani yere, kota tana ma sere tana xa ga taxu xa dangani ti programme ke yimme ŋa. Xaron taxu tono programme tananu terinka himbe ga gilli ti GRTS. Arna wuron xeeringa bo. Wassalam. Lasana Bacili gani koɲo.